sláist í hópinn og gerist áskrifendur. Já, við ætlum að halda áfram hér að ræða bláu höndina hérna við rauðaborðið eða kolkrabban eða einreiðar klíkuna skuggabaldur eða bakherbergi varallar. Þetta fyrirbrigði sem að ja, eins konar skuggastjórn á Íslandi getur hérna kipt fótunum undan einstaklingum, komi í veg fyrir starfsframa þeirra eða framgang í íslensku samfélagi og hefur lagað því að beina stjórn landsins í tiltekinn farveg sem að þjónar fáum. Við erum rættuð ímyndlegt fólk þetta og ætlum að halda þið áfram og nú komið að Þór Sari. Velkomin Þór. Já, sælir, takk. Fyrirvændi þingmaður reyfingarinn og borgarreyfingarinn. Já. Herðu, getur náttúrulega rættum þetta svona séða ofan og reyna að greina þetta fyrirbrigði í samfélaginu og klókur við það, en svo geti líka spurt því svona, hefur þú eitthvað svona persónulega hefur þú rekist á þetta fyrirbrigði sjálfur í eigin lífi og störfum? Já, já, auðvitað hefur maður náttúrulega gert það, sjálfstæðisflokkurinn eða bláa höndin sem er þá þetta sem að stjórnar öllu bak við tjöldin er náttúrulega út um allt og hefur verið í langan tíma, ég meina það hefur líklega verið bara í kringum Ólaf Thors sem forsætisráðherra þegar hann ákveður að fara úr viðskiptalífinu og í stjórnmál til þess að geta stýrt þá bara öllu heila batteríinu með einni hendi. Já, kann man kannski sendurangað af föður sínum. Já, já. Því að svo fóra eitt bróðir fór í stjórnsýsluna og utanríkisþjónustuna og svolítið eins og þeir og Ríkard hélt áfram að reka elsti bróðurinn, hélt áfram að reka Kveldúlf. Já, já, og það er þar sem að þessi bláa krumla byrjar að tegja sig allt samfélagið og hefur haldið í, já, hluta þessi heljargreipum alveg síðan, sko. En ég, svona, mér finnst ég kannski sjá þetta fyrst, sko, í gegnum svona sérkennlega kringustaf. Ég fer til sjós því 16 ára hjá Eimskip. Og byrja sem hérna messagutti á einu skipinu þeirra og kem svo í land og fer að sækja launin mín eftir einhverja tvo mánuði og hérna og mér fannst þau nú ekki vera nægilega há og ég kvartaði hástuðum við starfsmannastjóran þegar hann rétti mér launaseðilinn og hann sagði þú verður bara að tala við stéttafélagið þitt eða þú vilt fá hærri laun sagðan. Og ég labbaði upp á Lindagötu þar sem að sjómannafélag Reykjavíku var þá og lamdi í borðið og sagði hvað á þetta þýði eiginlega að vera semja svona lág laun og þar svona byrjaði minn kannski aktivismi líka og fljótlega bara upp úr því eftir einhverja mánuði var ég komin í trúnaðar á hjá sjómannafélaginu og Guðmundur Hallvarsson var þá að verða að það var orðin formaður og hann var náttúrulega sjómannafélag Reykjavíkur var hitt stéttafélagið ásamt Vaffer sem að var stýrt af sjálfstæðismönnum. Og svona á næstu árum þá upplifði maður það sjómannafélag Reykjavíkur var náttúrulega róttækasta og langaktíverasta stéttafélagið á landinu á þeim tíma upp úr 1979-80 og við vorum iðulega í miklum og löngum kjaradeilum og það voru líka á þessum tíma voru mjög tíð ríkisstjórnarskipti í landinu. Það var alltaf verið að skipta ríkisstjórnir og mynda nýjar og kjósa upp á nýtt. Og maður sá sko alltaf hvernig afstaða formans sjómannafélagsins til verkfallsboðana breyttist í samræmi við það hvaða ríkisstjórn var við völd í landinu. Ef að sjálfstæðisflokkur var við völd þá var nú ekki kannski ástæða til þess að vera að fara mikið út í harkalegar aðgerðir en leið og komin önnur stjórn að þá var nú svona svolítið svoleiðis og þeir eru að vilja fara í verkvall á móti ríkisstjórn Gunnar Stórótsen. Já, já, en sko það sem að var einmitt í sjómannafélaginu á þeim tíma, það var rosalega harður kjarni af aktivistum þar sem að voru í stjórn og trúnaðaráði. Þannig að menn fóru bara framhjá Guðmundi oft með þetta og þess vegna stóð þetta svona yfir í svolítið langa tíma og var mjög erfitt og róttækt. En við náðum fram alveg gríðalegum hérna góðum sko samningum og betri kjörum fyrir farmenn á þessum tíma líka. En þarna sá maður svolítið svona hvernig vindar blésu sko í pólitíkinni og hvernig þeir tengdust sko verkalýðsfélögunum og sá þetta bara beint og þetta ungur sko. Og þetta svona gerjaðist í gegnum þennan áratug sem ég var á sjó að það hérna
að maður horfði alltaf upp á það að Eimskip og ég kunni alltaf afskaplega vel við mig hjá Eimskip og mér fannst það gott félag að vinna hjá og þá voru aldrei einir eftirmálar þó að væru harðvítu að kjara deilur að þá var mórallinn hjá félaginu og mórallinn að vinna fyrir það alltaf mjög góður sko en maður sá hvernig þetta spilaði saman og maður sá í sjónvarpsfréttum þegar að forstjóri Eimskipafélagsins bara einfaldlega mætti niður í Alþingishús á þingflokksfundi hjá Sjálfstæðisflokknum til þess að reyna að fá lög sett á kjaradeilurnar sko og það voru svona mín fyrstu kynni af þessu víðtæka taki sem að bláa höndin sko hafði víða samfélagið Og Eimskip var hluti af því sem var kallað kolkrabinna og svona... Já, heldur betur. Já, og varð síðan ennþá frekar vegna þess að Eimskip óx árunum eftir þetta. Já. Sem fram að 1990 og 10. áratugnum var ráðandi hluti af í flugleiðum og byrjaði að kaupa upp kvóta og keipti upp fyrirtæki út allt og varður umverulega miklu, já, svona... nær bara hjarta kolkrabbans heldur hann áður var eftir þetta. Og svo náttúrulega stærsti einstaki hluthæfin í Eimskipafélaginu var Hjalti Geir Kristjánsson og ein dóttir hans var svo ráðuneytistjóri í samgönguráðuneytinu og stýrði öllum lögum og reglugerðum varðandi flutninga til og frá landinu eins og þeir lögðu sig í gegnum það ráðuneyti og önnur dóttir hans fór inn á Rúf og er ennþá fréttamaður á Rúf, Jóhanna Vigdís og þannig að þetta tegir sig við það. Erlendur, eitt bróðirinn, hann var svo síðar forstjóri Eimskips og setti félagið á hausinn í aðdraganda hrunsins. Herrið, þú komst í land og svo fórstu að vinna í stjórnsýslunni ekki? Jú, ég fór í land og svo fór ég í nám til Bandaríkjana og ég var meir og minna í útlöndum í 10 ár. Ég var fyrst í Bandaríkjónum og svo í Barcelona og svo aftur í Bandaríkjónum í ykkur 6 ár og kynntist þá einmitt. Þegar ég var í Bandaríkjónum var ég að vinna tíma með starfsfólki innan bandarísku stjórnsýslunar, bæði fyrst í bandaríska landbúnaðarráðuneytinu og svo bandaríska viðskiptaráðuneytinu. Og þar kynntist ég svona vinnubrögðum sem að mér fannst í rauninni alveg til fyrirmyndar. Bandaríski ríkisstarfsmenn eru eitthvað mesta fagfólk sem að ég hef nokkuð tíman unnið með á ævinni. Mm. Og svona ég sá þessar reglur hjá þeim og ég kynnti mér svolítið hvernig bandaríska stjórnsýslan virkaði og sérstaklega sko hvernig framganga manns gæti verið innan kerfisins að því ég var nú svona veltaði fyrir mér að sækja bara starf hjá bandarísku stjórnsýslunni sko. Og sá hvernig hægt að stilla þessu upp og svo kem ég heim 1997 í Áslok og fer að vinna innan íslensku stjórnsýslunar og ég var náttúrulega bara fyrir svolítið miklu áfalli sko. Og byrjaði þá í Seðlabankanum og fólki sem ég var að vinna með í Seðlabankanum var alveg hreint afburða fólk, alveg fyrirmynda fólk og mjög gott fólk að vinna með og fínt fólk. Og það var mikið af fólki í Seðlabankanum sem var fagfólk fram í fingurgóma. En það hvíldi alltaf onaði þessi mara að yfirstjórn Seðlabankans var flokkspólitískt skipuð og það var sjálfstæðisflokkurinn sem réði og þar var náttúrulega efstur sko Birgir Ísleifur. Mm. Og svo var Eiríkur Guðnason, hann var Seðlabankastjóri líka, þeir voru þrír og hann var í rauninni eini fagmaðurinn hérna í bankastjórninni. Framsóknarflokkur fékk líka alltaf einn, Steingrím Hermannsson, Já, og Thomas Árnason. Svo var Steingrímur Hermannsson hérna þegar ég, eða átti að vera, þegar ég byrjaði, þá var hann hérna. Hann var ekki að stýra kannski miklu? Nei, hann var aldrei þarna. Það er sem sagt að það komu fram fyrirspurnir og starfsmannafundum hvort að hann væri aldrei í vinnunni og akkur hann sæist aldrei og sem hann gerði aldrei. Þannig að Framsóknarflokkurinn fékk bara laun en Sjálfstæðisflokkurinn fékk áhrif. Já, og þá reyndu þeir að afsaka með því að hann sæist svona sjaldan vegna þess að þegar hann kæmi í vinnuna þá fær hann alltaf upp stigan og niður stigan til að halda sér í formi. Hann tæki aldrei lyftuna. Það var þetta skýringin á því að hann sást ekki Og það var svolítið ævintýralegt að fylgjast með og heyra sögur af því hvernig yfirstjórnendur Seðlabankans höguðu þessi stundum og það svona eyðilagði svolítið mikið fyrir fagmennsku. Voru þarna menn að reyna að gera sitt besta en það var alltaf sko hvernig þjónar þetta sem best sko hagsmunum kansellísins sem er þá kansellíði sem er stýrt af sjálfstæðarsloknum á bakvið tjöldin og ég er þarna, svo hættir Steingrímur og þeir eru tveir bankastjórarnir tíma, Birgir Ísleifur og Eiríkur Guðnason og gekk bara alveg príðilega vel og í rauninni mun betur
færri svona sem að þurftu til að flækja málin en svo kemur vantaði Finni Ingólfssyni vinnu eftir að hann hætti að vera ráðherra og hann ég held að hann hafi verið viðskiptaráðherra og hann skipar bara sjálfa sig sem seðlabankastjóra í rauninni og kemur þarna inn og það kollvarpaði öllu hérna stjórnfyrirkomulagi seðlabankans og það fór bara út í tóma vitleysu það bara vissi enginn hver átt að tala við hvern og hver stýrði hverju af því að hann þurfti að fá eitthvað að gera og þá þurfti að taka einhver svið frá Eiríki Guðnasinni og setja því undir Finn Ingólfsson og þetta var svona varð algjör hrærigrautur og það varð svona svolítið bara að hálfgerði martröð að vinna þarna við þessa kringustæður því að allar boðleðir urðu svo langar og það gekk aldrei neitt og hérna þó að meðan væri að reyna að gera sitt besta og sá sem að sko stóð sig í rauninni fannst mér best af öllum þarna þessum tíma var náttúrulega Eiríkur Guðnason og svo Már Guðmundsson sem að var yfir hagfræðisviðinu þá hann svona var fylgið sér og fagmaður fram í fingugóma með gríðalega þekkingu en mörg önnur svið bankans bara svona dingluðu með einhvern veginn að gömluðum vanna og þó að meðan væri að reyna að gera sitt besta þá sá maður hvernig sko það bara vantaði í rauninni einhvers konar faglegan metna eða vantaði kannski ekki faglegan metna en það vantaði mekanisma til þess að næði fram að ganga. Kannski óljóst til hvers þessi stofnun var, hvort þetta var bara eitthvað tæki sem að sjálfstæðisflokkurinn gat gripið í þegar á þurftu að halda eða hvort þetta ætti að vera að vinna að almanna hagsmunum. Já, ég meni, það eru náttúrulega ástæði fyrir því að þeir sko sátu svo mikið það að koma sínum mönnum að þarna sem stjórnendum sko. Ég meina Birgir Ísleifur sko ágætis maður, hann hafði ekki hundsvit á seðlabankastarfsemi, hann var lögfræðingur og hafði verið menntamálar á þeirra og það er svona lenskan svolítið í gegnum sko stjórnsýsluna að menn bara fá ykkur jobb bara að því að þeir tilheyra einhverjum flokki og klúðra því svo. En þeir eru löguðu svolítið svona valda struktúrin hann þegar Davíð Oddsson kom inn, þá var hann gerður að formanni í bankastjórnar, þannig hann var aðal. Þannig það var ekki þetta þrýr jafn háir. Nei, ég held að Birgir Ísleifur var nú alltaf formaðu bankastjórnar, sko. En Davíð náttúrulega, sko, ég er svo aftur hættur þegar Davíð kemur inn. Og þá einmitt fór margt á verri veg, heyrði ég náttúrulega átti fullt af vinum og kunningjum innan bankans og þetta var svona bara einhverju kanselí undir stjórn Davíðs Oddssonar í rauninni sko og hinir þurftu bara að hlaupa með eins rætt og þið gátu. Þú fórst bara yfir götuna ekki? Jó, ég fer svo sem sagt yfir til Lánasýslu ríkisins hún var komin upp í Borgatún þá og þar var ég í önnur ég var í 5 ár í Seðlabankanum og var svo í önnur 5 ár hjá Lánasýslu ríkisins samkvæmt til að hún var lögð niður og það rækst maður á þetta sama sko, það var svona þó að Lánasýsla ríkisins væri rekin á faglegum forsendum, sko eitt af því sem að eða það verkefni mitt þar inni var að sjá ríkisábyrðirnar Það voru ríkisábyrðir á lánum út allt, það var, sko, landsvirkjun var náttúrulega einna stæðst, það var íbúðalánasjóður, landsbankin, það var allt mögulegt eftir ennþá af hérna, fiskeldinu sem var, það voru Hvalfjarðargöng, það var Norðurál var með ríkisábyrðir, tennis og badmintonfélag Reykjavíkur var með ríkisábyrð og eitt sem ég sá líka sem að vakti strax áhuga mér var að Hannes Hólmsteinn Gissurarson var með ríkisábyrgð á kreditkortinu sínu og það hefði gerst á í gegnum það að hérna, honum fannst eitthvað mikilvægt að hann væri með kreditkort frá American Express og þeir vildi ekki láta hann fá það nema landsbankin ábyrðist hann. Þannig að hann það er með óbeina ríkisábyrgð á eignarhaldinu. Eitt af því fyrsta sem ég gerði þegar ég var komin það inn var að taka þetta allt saman því að það var ekki til neitt heildar yfirlit yfir allar þessar ríkisábyrðir. Það voru bara út allt og í alls konar kerfum og ég tók það sem sagt saman og ég byrti það opinberlega og það vakti nú ekki mikinn fögnuð hjá þeim í fjármálaráðuneytinu að menn skildu vera að byrta þetta. Það kallt ekki að þú byrta opinberlega? Ég bara gerði það á heimasíðu Lánasýslunar þeir óskuðu að þetta er þið tekið niður en það var nú ekki gert og þá sá maður svolítið sko, hvernig innan fjármálaráðuneytisins menn þar voru að ganga erinda ákveðina afla alla tíð og alltaf hreint sko. Og það voru þá
voru konir hann inn í þetta Geir Horti hafi verið fjármálar á þeirra þá sko. Baldur Guðlaugsson ráðuneytisstjóri og Þórhallur Arason skrifstofustjóri sko. Bæði Baldur og Geir hluti af Emriðar klíkunni Já, og bara alveg einstakjarna og hérna og þannig tegði þetta sig út allt sko, ég meina Baldur var hluthafi í Landsbankanum eftir að Landsbankin var einkavætur og átti töluvert að hlutafið þar Landsvirkjun var með ríkisábyrðar og öllum sínum lánum og í eitthvað skipti þá hérna dætti mig hug að auka aðeins við gróða Landsbankans sem að Baldur sjálfur átti hlutabréfi með því að láta Landsvirkjun taka lán hjá Landsbankanum og umtalsvert verri kjörum heldur en þeir hefðu fengið á alþýðamarkaði og sem að kostaði náttúrulega bara Landsvirkjun stórfé ég stoppaði það af sem með ríkisábyrðina við sagði bara að þetta gengur ekki þið verðið að fara eitthvað annað að fá lán vegna þess að þið geti fengið miklu betri kjör annars staðar og það var bara allt brjálað ég meina Baldur var brjálaður og Friðrik Sófusson var brjálaður og fjármálastjóri Landsvirkjunar Stefán var brjálaður og heimtuð að ég hleypti þessu láni í gegn þetta var 15, þetta voru 2 lán upp á samtals 15 milljarða og ég sagði bara nei það bara hlutverk okkar að sjá það að þið sé ekki að taka lán svona eins og fávitar út í loftið og það endaði með því að þeir fóru beint í forstjóra lánasýslunar og fengu hann til að keyra þetta í gegn þannig að Baldur fekk eitthvað smá meiri arð af hlutabréfunum sínum í kjölfari, þannig að það er svona sem að þessi spilling virkar bak við tjöldin þeir eru þarna til þess að auðga sjálfa sig og græðka að sér fé í sína eigin vasa og vinna og vandamanna og hérna það er ekki verið að rekka ríkið eða stofnanir og fyrirtæki ríkisins með því augnamiði að bæta haga almennings heldur til þess að beina einhverjum peningum í rétta farfi. Já, ég meina hagur almennings er bara aukaatriði hjá þessum mönnum þeir eru, og það kemur kannski hvergi skýrar fram heldur en akkurat núna hjá þessari ríkisstjórn sem að situr núna og hefur gert undanfarin ára hvernig þeir nota fjármálaráðuneytið til þess að moka bara með gröfum, fé í vasa vandamanna og hérna. Líklega aldrei verið meira, það er búið að búa til alls konar fyrirbriði, það er búið að það er náttúrulega að vera að styrkja. Já, svo kallega nýsköpuna styrkir, það er náttúrulega bara eitthvað hlægilegasta fyrirbriði. Gata á ríkissjóði, það sem hefur runnið út, skrúaði frá krana. Tugir milljarða. Til fyrirtækja sem að eru höllundi sjálfstæðir. Og þess vegna á sjálfstæðflokkurinn engu vandræði með að samþykja eitthvað 1% aukarlega á tekjuskatt fyrirtækja af því hann er búinn að raunverulega búa til gat fyrir miklu hærri upphæðir heldur. Já. Miklu hærri. Það er sko þetta og við einfaldlega situm uppi með það að við búum hérna við stjórnskipulag sem er í rauninni algjörlega gerspilt og ég hef alltaf tekið undir með Jónasi heitum Kristjánssyni ritstjóra með það að sjálfstæðisflokkurinn er ekki stjórnmálaflokkur heldur bara bóaflokkur sko. Sagði Jónas, ég setti þetta á síðun okkar um daginn taldið það hjá honum, hann að nota þetta hugtak 106 sinnum í greinsinn á tímabilinu frá 2011 til 2018 og ég laði bara tveimur vikum áður meðan dó var síðasta greiningin á bóaflokum og það er sko það sem er með svona spillingu er sko tvennt, hún er drifin áfram náttúrulega af græðgi og græðgi er bara skapgerðabrestur sem er óseðjandi og þess vegna sko þar fólk að gera sér grein fyrir því að menn eins og formaða sjálfstæðisflokksins og klíkan í kringum hann þeir fá aldrei nóg, þeir munu aldrei hætta, þeir ásælast alltaf meira og meira og meira og meira og það er þess vegna sem að það er svo hættulegt, það er ekki nóg fyrir hann að eiga 10 miljardar, hann þarf að eiga 20 eða 30 eða 40 og hann verður að þessu fram á grafabakkan og þeir í kringum hann ef þetta er ekki stoppað af hitt sem að spillingin veldur er að stjórnsýslan og stjórnskipanin verður vanhæf vegna þess að hún er mönnuð af fólki sem er með bein flokkspólitísk tengsl í staðin fyrir að vera mönnuð af fólki á forsendum hæfni. Og þess vegna höfum við til dæmis þetta klúður með íbúðalánasjóðu á sínu tíma þegar hann fer á hausinn. Að það er Guðmundur Bjarnason
sem að bara hefði ekki hundsvita á nokkur í bankastarfsemi sem gerður að bankastjóra, sko, forstjóra Íbúðalánasjóð, stærsta banka Íslands. Og hann setur hann lóðbeint á hausinn með ákvörðunum sem voru svo glórulausar og þó að veri vara við þeim sko 20 sinnum að þá hlustuðu þeir ekki á það og sjálfstæðisflokkurinn spilaði með í því. Þeir voru með fjármálaráðuneytið og ríkisábyrgðirnar og það þess vegna sem að hruðnið verður til dæmis að þegar Íslendingar innleiða fjármálalöggjöf Evrópusambandsins í kringum aldamótin og stopna fjármálaeftirlitið og það var líka athyglisvert að sko fyrsti forstjóri fjármálaeftirlitsins var hérna hann hérna sonur Páls Péturssonar. Hvað heitir hann aftur sem er forstjóri? Páll Gunnar. Já, Páll Gunnar Pálsson. Og þá var ég í Seðlabankanum og það var verið að skipa fyrstu þriggja manna stjórn fjármálaeftirlitsins og Eiríkur Guðnason, hann var nú einn af þessum bankastjórum sko eða sá eini aðeins sem að borðaði hádegismat með starfsfólkinu alltaf sko. Og hann sat einhvern tíma með okkur í hádegismatnum og sagði ég það var verið að bjóða mér sæti í stjórn fjármálaeftirlitsins í gær. Og við óskuðum honum til hamingju með það, þetta var náttúrulega bara staða í nýri stofnun sem átti að vera mjög mikilvæg og mjög merkileg. Og hann sagði, já, ég þarf nú samt að hugsa málið vegna þess að það fylgdi þessu skilyrði að ég myndi samþykja það að ráða son félagsmálaráðherra sem forstjóra. Mm. Og hann hugsaði þessu og svo hætti hann við og hann þáði ekki þessa skipan. Og það var einhver annar sem, það var Birgir Ísleifur sem að tók það að sér fyrir hann Seðlabankans í staðinn sko. Og það þannig sem að þessi spilling hefur áhrif á sko hvernig hlutinni klúðrast. Páll Gunnar Pálsson örugglega hinn vænsti maður en hann var lögfræðingur með enga reynslu og hann var bara settur þarna inn til þess að aðrir gætu fjarstýrt honum eins og þeim sýndist sko. Mm. Og hann sá svo hvert stemdi og sagði upp sem forstjóri skömmu fyrir hrun. Íslendinga taka þessa fjármálalöggju Evrópusambandsins og einlega hana bara hráa. Öll önnur lönd innan ESB settu inn alls konar löggju og varnagla einmitt til þess að koma í veg fyrir það að fjármálastofnanir og bankar gætu haga sér eins og þeir gerðu á Íslandi. Það er þessi stjórn fjármálaeftirlitsins og Seðlabankin sem að, sko, ber þá bara beinlínis ábyrgð á þessu hruni vegna þess að það var ekki gengilega nægilega vel frá spottum til þess að setja varnagla við það sem að bankarnir gerðu. Ég meina þeir bara höguðu sér eins og svo eins og með Íbúðalánasjóð þá eru spillingar hagsmunir margflóknir. Það er að Framsóknarflokkurinn tekur Íbúðalánasjóð svona sem sitt erðagoss og ræður þar inn ekki bara Guðmund Bjarnason sem forstjóra, heldur alls konar Framsóknar menn til þess að stýra hinn og þessu. Og Íbúðalánasjóð kannski vanhæfur í upphafi. Já, já, ég meina það er... Síðan takaður ykkur ráðgjöf sem er bara að vera það sem er ykkurir sem hafa aðra hagsmunni sem að bara leika sér af bankanum með því að festa vextina til langstíma. Já, já. En síðan á sama tíma í staðin fyrir að horfast í augu við þá stöðu sem allir voru varað við og að þá ítir sjálfstæðarflokkurinn undir sko röfulega enga væðingu íbúðalánana með því að bankanir komist þannig inn á markaðinn sem að sko flýtir fyrir að skaðin sko springi út og já, við setjum uppi með allir þessi ekki þrjú ef við tekjum það sem er búið að borga þannig sko þetta eru kannski 300-400 milljarðar sem að við setjum uppi með. Já, þetta er gríðalegt tjón sem að lendir allt saman á almenningi í landinu en sko málið með Íbúðalánasjóð líka er að sko að það var stjórn yfir Íbúðalánasjóði og eins og er með ég meina Íbúðalánasjóði var ríkistofnun. Var það ekki bara einhver verktaki í norður í landi frá sjálfstæðarflokknum? Og það voru stjórnarmenn í stjórn Íbúðalánasjóðs sem að voru frá öllum stjórnmálaflokkunum. Og við sendum erindi á stjórnina og þar var fólk frá Vinstri grænum og þar var fólk frá Samfylkingunni. Og alls konar fólk sem að átti að vera þarna enni til þess að hafa eftirlit með störfum sjóðsins, það skipti sér ekki af neinu aldrei og þó að þeim væri bent á hvert stemdi og hver staðan óhjákvæmilega yrði, það var algjörlega borðleggjandi hvernig þetta færi, að þessar flokkspólitískt skipuðu stjórnir eru líka hluti af þessu vanhæfi sem að gegnsýrir
þetta kerfi. En að fólki sem situr í stjórn valið af sínum stjórnmálflokki lítur á þessum sporslu til sín. Já, að fá auka laun, kannski smá ferðanlög, en ekki það að þetta sé raunverulegt hlutverk. Og ég satt nú til dæmis í bankaráði Seðlabankans dálitla hríð fyrir hönd Pírata á sínu tíma. Mm. Og það var mjög athyglisvert að sjá hvernig bankar og Seðlabankans starfaði. Formaðu þess var lögfræðingur frá Sjálfstæðisflokknum og þau voru tvö þarna Þórun og Sigurður Kári og þetta var á þeim tíma sem að samherjamálið gegn Seðlabankanum var í fullum gangi. Og það eina sem að þau spurðu á öllum þessum bankarásfundum var sko hvað að frétta af samherjamálinu. Það var það eina. Allt annað sem Seðlabankin var að gera sem var mjög mikið, það var algjört auka það vextir og gengi og allt það kom ekki við, bara að gæta hagsmuna Seðlabankas og svo var þarna eitthvað frá Bjartri framtíð sem var þá líka í ríkisstjórn með sjálfstæðisflokknum og eitthvað frá framsóknarflokknum og þetta fólk bara, það var þarna bara til að gæta flokkspólitískra hagsmuna það var ekki þarna af neittni hefni og það veit þá að sko kerfið ekki það sem það þykist vera heldur kerfið raunverulega valdatæki í höndunum einhverjum sem ekki til þess kjörin, einhver sem bara völd til þess að stýra fjármála eftirlitinu, Seðlabankanum. Já, þeir kalla þetta oft bara kanselíð, það er bara það sem er, þetta er kanselíð sem að stýrir hér alveg ótrúlega miklu og ekki lýðræðislega kjöri til þess. Sko. En að við tökum fyrir aftur annað dæmi sem tókst af landsvirkjunum, það sem að þú veist að segja að landsvirkjun hafi verið látin taka óhagstaða lán í landsbankanum til að flytja fé frá landsvirkjun yfir í landsbankan, það sem að Baldur var með að hluta það. Hvernig sérðu fyrir þeir að þetta sé ákveðið? Já, bara með einhverju símtali. Ég held að það sé nú ekki flóknar en það sko að hérna og náttúrulega forstjóri landsverkinar var náttúrulega hluti af einræðaklíkunni og það bara þannig sem ég meina hann setur sjálfan sig inn sem forstjóra landsverkinar þegar hann hættir sem ráðherra og lögfræði mentaður en ekki með neina mentun eða neina þekkingu á byggingu og rekstri vatnsaflsvirkjana og raforkuframleiðslu, ekki nokkuð. Þannig að hérna, ég meina, hvers vegna var maðurinn gerður hérna fórstjóra? Þannig að hringir ykkur í hann og segir hérna, var það ekki klókt ef að landsvirkjun tæki frekar lán hjá okkur? Því að hérna, það myndi náttúrulega styrkja bankan og, og bla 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 og þá bara veit fórstjórinn að það er verið að innheimta. Og þeir sem náttúrulega áttu landsbankan hérna voru Björgólfsfeðgar líka og það er nú ekki eins og þeir hafi ekki verið innundir í sjálfstæðisflokknum alla tíð líka sko. Þannig að já, og Friðrik er náttúrulega hættur sem fórstjóri landsvirkjunar og ég veit svo ekki hvað varð um fjármálastjóran, sko, en honum hefur líklega bara verið sagt að gera það sem hann þurfti að gera til þess að sinna þessu. Baldur Guðlaugsson var svo náttúrulega bara dæmdur fyrir spillingu í hérastómi allavega, ég veit ekki hvað það fór, mann ekki hvað það fór langt, hvort það fór allavega upp í Hæstarétt, sko. Þeir eru margir úr einræði klíkunni sem hafa verið dæmdir. Já, þeir eru orðnið þó nokkrir. Svona, kannski finnst kannski einhverjum vera sérstakt, þannig að ekki hafa þeir allræðisvald á Íslandi. Nei, það dómstólar hafa svona náð svona einhverju marki stundum að grípa inn í virðist vera og það náttúrulega sko landsréttamálið gegn Geir Horti á sínum tíma en náttúrulega bara dæmi það að hann slapp ekki þó að það væri allt gert til þess að reyna að fá hann til að sleppa og samspilið í þessari atkvæðagreyslunni um þessa fjóra ráðherra á sínum tíma var kapall sem að var lagður upp til þess að engin þeirra myndi þurfa að fara fyrir landsdóm og samfylkingamenn áttu að vernda sjálfstæðismennina og öfugt sko en að því að sjálfstæðismennirni venduðu samfylkingamennina, þá var það eina ástæðan fyrir því að Geir lenti þarna einn, sko. Það var sjálfstæðisflokkur sem að koma í veg fyrir það að það voru fleiri en Geir sem að lentu þarna. Þannig að þeir geta náttúrulega bara sjálfum sér kent. Þá hefur þeir þurft að greiða atkvæði með ákæru og hendur ykkurs af hinum. Já, það var þá hérna Björgvin Gesjúrsson Ingibjörg Sólrún, bætt við í þinginu. Og sjálfstæðismenninni hlífðu þeim og ætluðu að fá sko
gott viður og geir í staðinn en þá voru örfáir samfylkingamenn sem að hlustuðu ekki á það og stóðu með samfæringu sinni og þess vegna fór geir fyrir landsdóm og þeir urðu nú ekkert lítið brjálaðir sjálfstæðismenn þeir áttu þessu á eigin klúðri í þessu máli og eru enn fyrir enn þá að reyna að endurskrifa söguna jú, þeir eru alltaf að því þannig að hafi raumlega ekki verið dæmdur og ef hann hefur verið dæmdur þá var það af röngu forsetum og ef að, hérna, eða þá að hafa dæmdur fyrir svo lítið það tekur ekki að tala það það svo ýmislegt Já, og þeir eru ennþá, sko, það ekkit lengra síðan heldur bara, ætla ekki verið bara snemma í vor eða fyrra vetur sem að Hannes Hólmsteinn hringdi í mig, hafði samband við mig á samfélagsmiðlum og spurði mig hvort ég væri nokkuð búin að skipta skoðun í landsréttamálinu. Þannig að þeir eru, og svo gefur hann út bók landsréttamálið og þar kemur fram í neðamálsgrein hverjir það eru sem eru búnir að skipta skoðun og hverjir ekki. Þannig að þeir eru svona að halda þessu til haga ennþá með bókhaldið, sko, hverjir eru óvinni sjálfstæðisflokksins og hverjir ekki, sko. Ólína Þorvarðardóttir skrifaði nú heilmikla bókum þetta sem heitir Skuggabaldur. Já, spegið fyrir Skuggabaldur. Já, þar sem að hún fer yfir það hvernig mörgum þeim sem að sendu geir fyrir landsdóm gekk erfilega að fá vinnu eftir að þið hættu í pólitík. Það á við þig? Já, það á við mig og það á við hana og það á við fullta fólki sem að var þarna. Sem að náði ekki að búa sér til ykkurs konar eigin starfsvekkvang að það bara fekk hvergi vinnu. Og það náttúrulega bara svona, það var til þýst og til þýst orðið yfir þetta sem heitir Berús Verbot sem var notað sko í Þýskalandi á fjórða áratugnum gegn óvinum ríkisins og þetta eru starfs aðferðir sem eru í gangi hér á Íslandi enn þann dag í dag sem alveg hrikalega sorglegt sko. En við megum aldrei gleyma því sko að það ekki sjálfstæðisflokkurinn sem stendur einn fyrir þessu. Það eru alltaf til aðrir flokkar sem eru tilbúnir að hlaupundi bakka og styðja hann til valda. Og þeir bera engu að síður ábyrða á þessu heldur en sjálfstæðisflokkurinn. Þeir viðhalda kerfinu sko. Því að það var ekkit sérstætt vandamál ef að þessi 20% sem sjálfstæðisflokkurinn fær í kosningum. Það ekki vandi að stjórnar andinu án, það alltaf 80% sem vilja ekki sjálfstæðisflokkinn. Já. En þeirra vilji nær ekki fram að ganga vegna þess að flokkarnir sem 80% kjósa lyfta sjálfstæðisflokknum til valda. Og það þetta sem að ég hef kallað og margir aðri kalla bara fjórflokkin, það er bara þetta kansilja. Þeim einhvern veginn finnst vera mikilvægara að þau fái sæti við borðið fyrir sjálfa sig persónlega heldur en að halda sjálfstæðisflokknum frá völdum og þurfa þá í rauninni að fara að taka einhverja sjálfstæðar ákvarðanir sjálf og gera eitthvað róttækt í málunum. Það er eins og ég séu, þau eru hrædd við það að stjórna án sjálfstæðisflokksins. Já, og þá má spyrja af hverju er það? Getur það verið það að stjórna á Íslandi, í landi sem að sjálfstæðisflokkurinn hefur mótað allt kerfið hér og náttúrulega auðvaldið með alla sína peninga, að það sé að flokkanir sem að leiða sjálfstæðisflokki til valda, að þeir líti svo á að það eiginlega óvinnandi vegur að ætla að stjórna hér án sjálfstæðisflokksins. Því að andstaðan sem að verður varfið í samfélaginu, í fjölmiðlum og gagnvart auðvaldinu, að það sé bara, þetta sé og erfitt. Það er svona að sé miklu snöðra bara að vera við borðið með sjálfstæðisflokkum. Ég held að það sé að hluta til rétt, já. Ég man sko þegar hérna Þingi kemur saman hérna eftir hrunið 2009 og Svandís var orðin umhverfisráðherra og búin að vera í einhverja vikur eða mánuði og ég var eitthvað að spjalla við hana og hún sagði bara, ég meina ráðuneytistjórn í umhverfisráðuneytinu hefur alveg rosaleg völd og hann bara nær að stoppa öll þau mál sem að honum sýnist sko. Og hann var náttúrulega flokksbundi sjálfstæðismaður og maður heyrði það svo mikið á bæði samfylkingafólkinu og VG að það var svona það var rosalega mikið sem að þeim var settu stóllin fyrir dyrnar hvað varðar þær aðgerðir sem þetta grípa til í kjölfar hrunsins og hvað allt sem að þau voru að skipuleggja og hugsa lag út þannig að þingmenn sjálfstæðisflokksins þeir vissu alveg upp á hár hvaða pælingar voru í gangi í fjármálaráðuneytinu hjá Steingrími Jóð þó að það ætti að heita trúnaðamál Það bara lag allt, það mýg lag allt út allt, sko. Og væri þetta að halda því fram að þessi ríkisjóð
sem er eina ríkisstjórnin sem við höfum haft án Sjálfstæðisflokksins síðan 1991 að hún hafi ekki náð neinu sem máli skiptir í gegn út af hvað andstaðan var mikil þá ég að tala ekki bara með almennings eins og mætti alltaf fram í sambandi við ISIF en bara í öðrum málum að það alls konar mál sem að þessi ríkisstjórn ætlaði sér en margt síðan ekkert úr stjórnarskrárbreyting umsóknum Evrópusambandið þeirra tilraunir við að laga hérna stöðu skuldara var alltaf köðsk eiginlega svona leiðinni niðurstaðan var eiginlega gagnaðist engum þetta út af svona innri andstöðu við breytingar sem að ég held að það sé nú of sko mikið örlæti að hérna segja að Jóhann og Steingrímur hafi ekki komið málum í gegn út af sjálfstæðisflokknum. Ég held að þau hafi ekki komið málum í gegn sko fyrsta lagi vegna þess að þau ætluðu sér bara of mikið og þau náðu aldrei að fókusera á hlutina. Ég meina það var strax ljóst frá upphafi og það komu bara skilaboð frá Evrópusambandinu að þið fáið aldrei eingöngu í Evrópusambandið nema þið borgið ISIF og gangist í ábyrgð fyrir ISIF. Og það fór alveg gríðaleg orka og gríðalegu tími í það að reyna að keyra ISIF-málið í gegn. Það bara tók allan tíma þingsins og svo kemur náttúrulega landsréttamálið, það var náttúrulega rosalega þungt í vöfum. Þau ætluðu að breyta kvótakerfinu, það gekk ekki upp. Jón Bjarnason, bara einn og sjálfur persónlega, hann stöðvaði bara ESB umsóknina með sjávarútvegsmálin. Leiðréttingin til heimilana ég átta mig ekki almennlega á því hvers vegna hún gekk ekki gegn því að það hefði átt að vera mál sem að þessi ríkisstjórn hefði átt að geta stærð sig af að í staðan fyrir að gera 15.000 heimili sko húsnæðislaus að þá hefðu við geta bjargað því en Það var eins og það var reyna að hlýða fjármálakerfinu. Já, ég meina það var strax... Það tóku aðra hagsmunni, það bara hegðu þessi að mörguleiti eins og... Það var strax upp í ákall þegar sást hver stemdi 2008 að vísitala neysluverðs yrði aftengt vegna verðtrygginga lána, vegna þess að menn vissu hvert stemdi og hvernig það myndi hafa slæm áhrif á heimilin. Lífeyrissjóðirnir voru á móti því, Alþýðusambandi, Gylfi Arbjörnsson voru á móti því, Sigríður Ingibjörg sem endaði svo þingi fyrir samfylkinguna, hún var á móti því, hún er núna hjá BHM held ég. BSRB. Já, BSRB, þannig að það er fullt af fólki þarna, sko innan samfylkingarinnar sem að vara einfallega beinlínis á móti því að bjarga heimilum landsins. Og það er þess vegna sem ég tala oft fjórflokkin, sko, þetta er svolítið sama batterí, þetta er samfylking, VG, Framsókn, sjálfstæðisflokkur og núna viðreist. Þetta er hluti, sko þetta er í rauninni, þetta er ekki einn og sami flokkurinn, en þetta er hluti af kansliðinu og þau hugsa meir það hvernig þau geta skipt þessari stjórnskipan og stjórnsýslu á milli sín heldur en hag almennings í landinu. Það er svona auðveldur að skilja mótíf sjálfstæðisflokksins. Ég meina Bjarni Benediktsson er af bara voru auðri ætt sem hefur auðgast sko stórkostlega og þau valda tíma Bjarna. Guðlaugur Þór Þórðarson er meira þess að orðin sterk efnaður maður, hann var það ekki þegar hann byrjaði í pólitík. Þannig þú getur séð svona dæmi og margir að sem hafa verið að dingla í kringum hann, ef þau tækju bara aðstoðamenn Davíðs Oddssonar, þá eru þeir allir í einhverjum business sko. Já, já. Og þannig að maður sér þetta að það bara er að vella einhverju peningar þarna og hérna ráð þeir að ganga yfir og vera einhverju talsmenn, einhverju fiskeldis og hérna eru þar á launum hjá hérna, sterkum hagsmunaðilum. Þannig að þetta skilja þetta hjá sættarflokknum. En af hverju er stefna hinna flokkana næstu alveg svo sama? Ég veit að þú getur bent á Finn Ingólfsson og félagi í kringum Framsóknarflokkinn, en það er þeim. En það eru hérna samfylkingin í VG. Já. Sem ég er að velta fyrir mér, á hverju veröldinni er hérna Svandís Svavarsdóttir, Katrín Jakobsdóttir að styðja sáttarflokkinn til valda? Ekkert annað heldur en kannski bara einhver mjög djúfstæð sterk þrá eftir völdum. En þetta er ekki völd, sko. Þú farið að vera í herbyrginu. Þeir finnst það, sko. Þeir finnst það. Þú farið að vera í herbyrginu þessum ákvarðanum tegnar. En þú ert ekki að taka þér, sko. Nei. En þeim finnst það, sko. Og þau telja sjálfur sér trú það að þau sé að gera eitthvað gott. En þau eru náttúrulega bara að valda fólkinu skaða. Og
við höfum nýja formann hjá samfylkingunni, Kristrúnu Frostadóttur, sko. Mm. Hún alveg smell passar bara eins og púsl í púslspilið inn í þetta kerfi og hún mun stökkva sko beinustu leið inn í ríkisstjórn með sjálfstæðisflokknum ef hún sér minnsta möguleika á því. Hún búin að taka þessi tvö aðalmál, Evrópusambandið og nýju stjórnarskrána. Mm. Það sem sjálfstæðisflokknum er ekki til í að semja. Já, og íta þeim út af borðinu. Mm. Og talar bara á einhverjum svona teknikratískum nótum um Íslands samfélag mm. og hún sko náttúrulega þekkir sko, hún upplifði ekki hrunið hún var náttúrulega bara í námi erlendis þegar hrunið varð og allt það í kringum það og alltaf þessi dýnamík verður til í kringum stjórnarskrármálið mm. og að því að hún varð ekki persónulega vitni að því að þá finnst henni það bara vera aukaatriði sko Og það virkilega sorglegt að hún skuli ekki hafa meiri yfirsýn eða dýpri sýn á samfélagið heldur en hún raunverulega gerir. Hún bara... Það svona hvernig völda struktúrin er raunverulega í samfélagið. Hún bara tekur einhverja blaðsýður úr hagfræðibókum og leggur þær yfir samfélagið og segir svona, ef þið hafi þetta þá verður ykkur ekki kalt, sko. Hmm. En hún ætti nú að þekka, hérna, hún var hagfræðingur viðskiptaráðs. Já. Það eru þetta að vera þar á þess að sko skilja hvernig í pottin er búið. Já, auðvitað veitum hvernig er í pottin búið og hún vill bara vera hluti af þessu. Það er bara þannig, ég meina, þetta eru Blairistar, þetta er Tony Blair og hvað er hann í dag og hvað gerði hann? Ég held ekki að, hérna, ég byggja ekki á sálgreiningu á Kristrúnu, en ég held að, sko, segjum að niðurstu kostningar eru líkar því sem að skoðana kann að benda til. Og valkosturinn er annars við að tvekja flokka stjórn með sjálfstæðisflokknum eða 4-5 flokka stjórn með Vafki í sárum, Framsókn í sárum, Píretum, samfylkingunni. Ég bara sé ekki hvernig Kristrún gæti tekið aðra ákvörðin að fara með sjálfstæðisflokknum. Nei, hún getur það ekki og hún sko ekki bara vegna þess að hún getur það ekki, hún myndi ekki vilja það. Að því að hitt þarftu að hafa sko eitthvað svona pólitískt, það er svona pólitísk löst sko. Já, það er pólitísk. En það er svona praktísk úrlausnamál, ég meni það er alveg að semja eins og Katrín hefur sami við Bjarni að hækka 1% þennan skatt, en svo bara mokar Bjarni út hinum einn. Jó, út hinum einn, já. Þannig að það er alveg að semja við sjálfstæðisflokkinn alls konar hluti, sko. En niðurstaðan verður hins vegar kannski ekki svo sem þú ætlaðir. Nei, ég meina, þeir náttúrulega kunna þetta, sjálfstæðisflokkurinn, ég meina, það er svona sem þeir hafa verið við völd svona lengi og það er þess vegna sem þeir hafa þó þetta fylgi, að þeir ná alltaf að moka fé í gegnum stjórnsýsluna í vasa vina og vandamanna. En þeir hafa náttúrulega ekki það sama fylgi og áður var, það var flokkur sem sló upp undir 40% í kostningum, sló yfir 50% í skoðanakonunum. Þegar við erum að skoða skoðanakannanir í dag, þá ættu við að bera það saman við skoðanakannanir á 10. áratugnum, þar sem að flokkurinn var með 50% fylgi. Og ástæðan fyrir að hann fór svona hærra í könnunum heldur en í kostningum, var að hluta til vegna þess að það var svona eiginlega náttúrulega svarið að segja sjálfstæðisflokkurinn. Já. Og svo þegar komu kostningar og fleiri valkostir að þá fekk hann ekki það sama og áður var. Núna er hann að fá 20% í skoðanakönnunum. Þannig að þessi velvildar eða svona að stick with the winners hugmynd, hún er eiginlega farin frá flokknum. Og ég sé ekki hvernig hún ætti að geta komið aftur. Og grunnfylgi sem að fara út úr kostningum er farið úr svona 34, 36, 37. Davíð fór neðist í 33%, hann tapaði kostningum 2003, 33,7%, en núna er þau með 24% síðustu kostningum, hafa ekki mælst með kjörfylgi í neittni könnun eiginlega, eru bara undir, hafa dottinn er í 17%. Þannig að í sjálfum þess að gæti maður alveg séð það að það myndi bara eitthvað brest, að ég meina, mér það getur fáránleg hugmynd að sjálfstæðisflokkur fengi 30% í næstu kostningum, mér það getur fáránleg hugmynd. Nei, og það ætti kannski að vera eitthvað konar raunverulegt fylgi, 10-13%, sko, en það er þetta að sko, aðrir stjórnmálaflokkar, þeir hafa bara ekki það bein í nefinu og þann styrk sem að, eða þann kjark sem að þeir þyrta að hafa til þess að þora að stjórna án sjálfstæðisflokksins virðis vera. Það er svo skrítið, það er algjörlega galið vegna þess að
sjálfstæðisflokkurinn búinn að leiða sko kjör almennings fram að brúninni hvað eftir annað í gegnum lýðveldistímann. Ég meina þegar ég að kaupa mína fyrstu íbúð sko 1982-83 þegar að vísitala verðtryggingar sko aftengd af launum en ekki af lánum og setti sko bara heila kynslu af fólki lóðbeint á hausinn. Það hafa orðið svona kollsteypur hér aftur og aftur. Þannig að stöðuleiki efnahagsmálum er alls ekki einkennismerki sjálfstæðarflokksins, síður en svo. Nei. Það eru kollsteypur í efnahagsmálum sem eru einkennismerki sjálfstæðarflokksins og það spilling og hrun sem að verður í kjölfar spillingar sem eru einkennismerki sjálfstæðarflokksins og það engin ástæða til þess að stjórna með honum. En það eitthvað við það að þeir, sko, aðrir flokkar halda að það verði erfitt að stjórna með hinum og þessum og eitthvað svona, sko. En eins og þetta núna, ég meina, Katrín bara kemur og gapir eitthvað upp í sjónvarpið og svo gerir sjálfstæðisflokkuna það sem á honum sýnist, sko. Og þar með talið eins og þetta síðasta hryllilega dæmi að sitja hjá við álíktun Sameinuðu þjóðana sko, morð á þúsundum barna á Gaza-svæðinu og Katrín Jakobsdóttir bara er eins og fáviti í málinu og í staðin fyrir að bara slíta þessari ríkisstjórna þá leggst hún enn einu sinni flöt undir sjálfstæðis. Það er svo erfitt að þegar þú stígur alltaf smáskref. Já, já, alltaf smáskref. Froskurinn, hann soðnar í pottinu út af þessu. Já, já. Og svo í daginn er hann bara mögsoðinn. Já, já. En hérna, því verðum að tala svona skuggastjórn. Segjum að sko sjálfstæðisflokkurinn ná ekki miklum árangri. Þá eru aðri flokkar sem eru til í að láta skuggastjórnina stýra sér, til dæmis miðflokkurinn, það ekki eftir að, ég held að miðflokkurinn styðji allt sem að tengja má svona hagsmunum hérna kolkrabbans eða, þú veist, hann er eiginlega haldaði fram gagnvart því fólki að hann sé eiginlega betri í þessu heldur en sjálfstæðisflokkurinn. Já, já, ég meina Sigmundur Davíð og það fólk sem hann kemur frá eins og náttúrulega bara pappans með kögun og það er náttúrulega bara honum var afhent fyrirtækið á sínu tíma á Silfur Fatti og hann var vellu auðugur af hermanginu sem að því fylgdi og sjálf framsóknarflokkurinn hefur náttúrulega allatíð verið hluti af þessu hermangi sem að hefur verið alveg frá því að Ísland ákvaða að ganga í NATO á sínu tíma í gegnum reyn félagi sem að var þá hitt fyrirtæki sem að var á móti íslenskum aðalverktökum upp á Keflavíkurflugvelli. Og Framsóknarflokkurinn sem að á rætur sínar í alþýðu hreyfingu, einhvers konar, samvinnuhreyfingunni, ungmennahreyfingunni og alls konar, að það náttúrulega var það flokki komissaranna í SÍS og þegar SÍS fór að þá var hann eiginlega flokkur þeirra sem að rændu eigum sambandsins, Finn Ingólfssonar og Ólafs Ólafssonar og félaga. Þannig að það er flokkur sem er alveg til í að þjóna þessum skuggaherbyrgjum ef á þarf að halda. Já, já, ég meina, hann er órjúvanlegur hluti, held ég, af þessu kansliði, bæði Framsóknarflokkurinn og svo náttúrulega Sigmundur Davíð og faðir hans og klíkan í kringum þá sem að kemur beint úr innsta kjarna Framsóknarflokksins. Þeir eru raunin ekkit annað, heldur bara annað nafn á Framsóknarflokknum og þessu kansliði, sjálfstæðarflokknum, sko. Þannig að Sigmundur Davíð mun aldrei gera neitt annað, heldur en að græðka fjö í vasa viðskiptalífsins eins og. Og Framsókn, ég meina Framsókn Sigurðar Inga er hægri sinnaðari Framsókn heldur en bara Framsókn Halldórs Ásgrímssonar eða þetta er allt annað fyrirbrigði heldur en Framsókn Steingríms Hermannssonar. Já, já, ég meina það er ekki snefill eftir af samfélagshugsjón hjá Framsóknarflokknum, ekki snefill, ég meina og það er ótrúlegt hvað þeim hefur tekist í alla þessa áratugi til dæmis að plata bændur, sko, kosningar eftir kosningar og kjör þeirra vestna með hverju kjörtímabilinu sem að líður og hafa aldrei verið verri heldur en núna og það er bara fullt af bændum sem eru að leggja upp laupana og gefast upp vegna þess að þetta þýðir ekki og þetta er ekki hægt og það er þrátt fyrir það að Framsóknarflokkurinn sé búin að vera við völd í öll þessi ár. Og Sjálfstæðisflokkurinn sem hefur styrkt stöðu sinni í landsbyggðarkjördæmanum, líklega er það 90% af bændum sem kjósa annarkvort þessar að tekja flokka. Já, já, alveg öruglega og það er alveg með ólíkindum að hérna, þetta er bara eins og menn halda með ykkur fótboltaliði, sko. Hérna, þeir vona alltaf að liði vinni, en þeim er alveg sama þó að liði tabi. Og þeir sjálfur tabi. Við verum að kalla á sálfræðing næst, Þór. Gott að fá því hérna að tala
Bláu höndina, Skuggabaldur, Kolkrabban, Heimröða klíkuna, Skuggaherbyrgi, Valhallar. Já. Takk fyrir. Og við ætlum að halda áfram hérna á næstunni. Það koma fleiri gestir til mín og við höldum áfram að reyna að tala þennan fíl í stofunni því að við náttúrulega skiljum ekki alveg hvernig íslensk samfélag fungerar nema einhvern veginn að ná að tala fílinn og reyna greinan þangur til að við byrjum að sjá hann dagstælega. En við ætlum að halda áfram hérna í kvöld við Rauðaborðið að reyna að skilja samfélagið sem við lifum í næsti kafli eftir augnablik. Hvernig getum við réttlætt að sívaxandi hópur eblingarfólks festist á leigumarkaði? Ebling stéttarfélag.